Traballadór timoroan na'in 50 asina deklarasaun molok ba servisu iha Koreia do Sul. Serimónia despedida asina deklarasaun ne'e realiza iha Timor Lodge, Comoro, sesta-feira semana ne'e, hanesan simbólika ida ba traballadór sira atu labele sai ilegál iha ema nia rai. Diretór Nasionál Empregu Esteriór iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Filomeno Soares, informa, governu buka dalan oferese ba joven timoroan ne'ebé iha abilidade no hakarak kompete iha merkadu nasionál no internasionál. Diretór Filomeno Soares afirma, daudaun oitavu governu konstitusionál konsege halo ona kooperasaun ho nasaun balun ona, hanesan Koreia, Austrália, Japaun, inklui nasaun seluk tan ne'ebé sei mai. Polítika governu nian klaru, katak buka dalan oinsá mak atu bele oferese ba ita-nia joven ne'ebé mak agora daudaun iha abilidade, hakarak kompete iha merkadu nasionál no mós internasionál. I kona-ba merkadu nasionál, internasionál nian, agora daudaun governu, iha oitavu governu konstitusionál, konsege ona halo kooperasaun ona husi nasaun barak. Primeiru ba Koreia, segundu Austrália, terseiru agora ba Japaun, i agora Dubai mai tan, i nasaun seluk sei mai tan, i agora daudaun buka prepara ita-nia joven sira, servisu hamutuk ho sentru formasaun sira, oinsá mak ita hakbiit ita-nia juventude sira-nia abilidade, iha skill relevantes balu ke bele kompete ba iha merkadu internasionál. Entretantu, traballadór João Pio Lemos sente kontente no agradese ba governu Koreia ne'ebé oferese oportunidade servisu ba timoroan, aproveita no hadi'a moris família nian iha futuru. Olá, prosesu Comoro, atensi duni mai ne'ebé mak durante ne'e esforsu, ho kontente ba servisu ne'ebé mak husi nasaun Koreia oferese ba ami timoroan, sente kontente ho oportunidade ne'e, bele oinsá iha futuru bele hadi'a moris iha família, no mós sosiedade, ne'ebé mak potensi ba ami família. Durante tempu sira atuál. Enkuantu traballadór na'in 50 ne'ebé sei arranka iha domingu semana ne'e sei servisu iha área fábrika durante tinan 5, mínimu tinan 3. Enkuantu partisipa iha serimónia asina deklarasaun ne'e maka traballadór ho sira-nia família. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.